Assalamu alaikum. Fine, aijja tóile course ibár añára lesson 5 saiyum de. Ki saiyum hoilé, contents ki ókkol saiyum hoilé, añárattú insert tab hoiyé, ar zeno insert tab asé. Ibár mazé añárattún group de asé, page or group zeno asé ibá saiyum, abar table or group zeno asé ibá saiyum. Bade, yá bade añára zehón insert tab or mazé zehón table or giya kúli, group kúli, tohón añárattú table tools hoiyé duwa group, tab aiyé, uggwá óilde table design, ar uggwá óilde table layout. Yar fore asé añára zeno uggwá table design tab asé ibá saiyum, ibár mazé, but table design tab or mazé tinnwá group asé, uggwá óilde table style options, ar uggwá óilde table style, abar fañs, ar uggwá óilde borders. Tóile añára aijja iín saiyum. Sailé héen tóile añára Word giya kúli, añáttu Word kúli asé, dóro. Tóile héen tóile añára háliya de asé fuain, file ó saiyí, file saiyí, bade de asé home saiyí, aijja de asé insert zeno asé tab, ibá insert tab ibá saiyum. Tóile insert tab ibá saibálla añára foila cúrur mazé pages zeno asé ibá sai. E pages saibálla onoráttu pages or mazé tinnán giya asé, yá ekkán óilde cover page. Cover page mani yáni honó uggwá kitabor foila front page zeno asé ibá. Yáni tuñí honó uggwá cúndor ola kitab banó dóro, uggwá kitab lekó dóro, PDF lekó dóro, foila zeno ekkán page asé ibá cover page. Tóile cover page dóro, cover page eçé tuáñrattu format dhoilla dhoilla diyé. Dhoilla dhoilla diyé, tuáñrattu zeno mone hoó ibá loi faribá. Tóile dóro añí honó uggwá loi na format. Dóro añí de asé, dóro ibá loira, ibá loira. Tóile cover page enán. Enán foila dháli riya añárar hotár mazé, foila cúru kitabor dháli de enán eriya. Tóile cover page enán mazé tuáñrattu asé tolla book lekór, ibár nam di faribá. Arekkán asé, hénan eçé nam ókkol tuñí edit goríya tuáñrattu mone hoó de héndilla gorí eçé ki gorí faribá. Tuñí lekí faribá, tuáñrattu ze mone hoó hén eriya. Tuáñrattu zodi, tuáñrattu ze mone hoó hén eçé de asé, tuñí de asé, giya gorí lekí faribá. Tóile tuñí iínoré abar tuáñra háliya cíkai de home ot zaiyaré tuáñra de asé iínor intun ódode edit ó gorí faribá. Color in goríba, ze mone hoó hén gorí faribá, intun iín select goríba de. Tóile añára insert ot táki, añára ibá cover page sai di. Tóile cover page, tuáñrattu zodi cover page ibá zodi dito mone no hoó, lefala or hén óile, ódode tuñí de asé eçé zaiyaré remove current cover page. Tóile ibá remove gorí feli faribá. Cover page de asé ki ói zaiboi? Remove ói zaiboi. Tóile abar blank page. Blank page hoó de, dóro tuñí de asé haz gorór gorór, tuáñrattu enán goittá mone hoó areggwá blank page loibá. Sada page, dóro blank page eriya. Eçé page kúla háli uggwá, tuñí de asé uggwá de asé háli, háli page loór hén óile, dóro maijjó, e de asé blank page uggwá ki aigiyé goi. Blank page aigiyé goi. Mazottu aigiyé yíano, tuñí eçé cursor zennáttu diyó, hénáttu blank page aigiyé goi. Dóro, sóiya hétolla bóli eçé dók táigiyé goi, tuáñttún uçé dók giyé goi. Karon tuñí mazottu cursor mazé félai diyó tolla. Tóile añára ibá undo gorí, dóro tuñí zodi cursor enná félaile blank page enáttu aibó, tóile cursor enná félaile blank page enná, osóde enáttu félaito sóo óile blank page, tóile hénattún blank page enáttu aái zaiboi. Tóile hétolla bóli tuñí blank page loitún, tuáñrattu sailé foribó, tuñí furattú loibá de, hétolla blank page. Ibá blank page uggwá aigiyé goi no? Sada giya uggwá aigiyé. Tóile tuáñttún mone hoó de eddúr óigiyé fuain, ar kessú basi táigiyé page ekkánor, enánor mazé lekíto mone hoór, tuñí hoó de añí de asé, page ibá no lekím, areggwá page zaiyum, page ibá lekí no farfán gorí añí areggwá zaiyum, óile page break. Dóro page break or mazé ki hoór óile dóro, tuñí de asé, blank page or mazé dóro, tuñí blank page loiya. Blank page or mazé tuñí de asé dóro, eçé de asé tuáñttún blank page zodi zoó hén óile, eçé tuñí ki gorí faribá óile, tuáñttún mone hoó de hénnan hénnan, eçé ki gorí faribá ódode, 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 tuñí eçé enter di, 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 ó giya mazé ibá zai faribá. Tóile abar, tóile añára page break zenno asé ibá, ibá buzí. Page break zenno asé ibá keén hén óile, dóro tuñí enáttu page break goijjó hén óile, enáttu page break diyó hén óile, ó kintu areggwá blank giya asé. Kintu tuñí ibá enter saiyó fuain. Enor mazé, dóro tuñí enáttun enter diyó, enáttun enter diyó. Enter dile ókkore no táizaiboi, e page enor mazé ar no táibo. Dóro, Tóile tuáñra saite mone hoile intun de asé sort giya asé de intun sai fariba. Intun de asé ibále sai fariba. Hide and show zeno accíl, show and hide ibále sai fariba. Dóro, tuáñra dahara. Tuñí enantun enter mariyaré uore dekó, enantun, enama enter duwa maijjó, enantun uore page break maijjó de tolla buli, iya, tóile page break enantun di diriya. Ite uore ere daiye, yani enantun last ottun uore ere daiye, ar ere no aiye. Tóile blank page loi ar page break loi forok de, blank page or maze tuñí zaga zenan basi táiye enantun lekít fariba, page break or maze enantun uore page iba break ói giyé, page iba maze tuñí ar lekí no fariba, uore next page or maze tuñí lekít fariba de. Tóile in de asé print goribar somot no uçe enana, hide and show iba no uçe, añára iba loi feli. Tóile héen tóile insert or maze añárattun fuain, insert or maze ki óiye ehón? Insert or maze añárattun page óiye. Tóile page ói zaile añára, page óile añára abar ki saiyum de, table. Table sai na ne? Tuñí table sai. Tóile tuáñttun table maze sibil ummukor endilla lagi aibo. Dóro, ere de asé tuáñra hoódde, e zennua iba asé ya, dóro, mone goró añí tuáñrare uggwá table uggwá tuli diyé ya. Dóro, tuáñrare fuain, dóro, añí lamba caiba zennua select goijjí, ibare hoibo de row. Ibare ki hoibo? Row. Row hare hoó, mane ki ar gara foribo ne? ROW, row. Ibare ki hoó? Row. Yani ikká zeno horizontal asé. Ibare row. Tuáñra zano innin. Ikká horizontal. Héen tóile ere row hoó uggwá, duwa, tinnwá. Ere row hoó tinnwá. Ere row hoó tinnwá. Dóro, ere row tinnwá. Tóile abar añárattú column ó buza foribo. Héen tóile ere column sai, column hoó. Ikká vertical zennua asé ya. Iba column buli hoó. Tóile column uggwá, column ó tiyari ya. COLUMN, column. Tóile héen tóile ikká column buli hoó. Ikká column buli hoó. Tóile fuain insert ot táki. Tóile table or maze añára intun de asé, tuáñttun mone hoó de ikká gori iba loi feli añí, iba haçi feli. Tóile table or maze tuñí dóro, iba uggwá row ya. Tóile column duwa óiye de yala. Mane, ikká táile column tinnwá. Tóile héen tóile tuñí hémikka ainle row duwa, column tinnwá. Yani ikká hémikka ainle tuáñttun row baribo, ikká loi zaile tuáñttun column óibo. Buza giyé naki no buza? Tóile tuáñttun row zetuwa, column zetuwa, etuwa tuñí giya goriba. Toi añí dóro, añí ikká gori raikki. Tóile añí ikká gori raikki to. Tóile fuain, ela tuñí ikká so. Tuñí zehón table or maze iba giya goijjó, tohón de asé tuáñttú fuain ar duwa tab kúle. Table tools ói ar duwa tab kúle. Uggwá óilde table design, ar uggwá óilde table layout. Iín de asé etukkún foijjonto no kúlibo, zettún tuñí table no bano, hettún no kúlibo. Tuñí table banaiyó héen óile hámaká edin uwá kúlibo. Uggwá óilde table design, ar uggwá óilde table layout. Tóile héen tóile añára eçé aiyí. Eçé aile añára intú banai diya. Tóile intú no banai, añára ibáre ótode backspace di haçi faribá. Añára table keén, abbá keén gorí banaiyum héen óile, dóro intú insert table ottún banai faribá. Insert table ottún tuáñttú mone hoó de gorí banai faribá. Dóro tuñí hoó de, añí column loiyum de sóuwa, row loiyum de tinnwá. Row loiyum de tinnwá. Tóile héen tóile tuñí ikká ói zaibo goi. Ikká maze banai faribá. Yani eçé so. Column hoóye uggwá, duwá, tinnwá, sairgwá, fañswá, sóuwa column óiye, row tinnwá óiye. Buzá giyé to? Tóile abar sai. Ente buzá zaile añára abar eçé aiyí. Tóile abar intún tuñí de asé ibár maze, dóro, hoggwá word lekí, ekkán jinis de asé, giya goille no óibo. Tóile dóro, ibár tuñí text, ibáre de asé, tuñí intún de asé zaiyaré, intú convert to table ot banai faribá, ibáre table banai faribá. Buzá giyé né? Tóile ibáre ki banai faribá? Tuñí table banai faribá. Tóile iín ikká maze hom estemal ó. Yani ibá text, ibá riya convert, ibá de asé beci hom estemal ó, tuáñrattú ibá dura estemal no óibo, tó tuáñra dahái di. Yani ibá text ore table banaibo de. Tóile abar asé de, tuñí zodi ibár maze tuñí ibár sibi ore, oi Excel or sheet asé de, Excel zenna asé, Excel or sheet aniba de no. Abar eçé tó sai. Ibá quick tables. Eçé hodukkún tuáñttún diya tables hodukkún táibo. Ótiya eçé diya table hodukkún táibo. Iín honó héngori estemal no. E quick tables in ibar, iba quick tables area na. Tóile hás gorí añárattú buzá foribóde age, añárattú buzá foribóde ek nombor insert table, noóile iba. Tóile añára fán cúndor gorí buzí aró. Dóro, aññí dase iba haçi féli. Aññí dase kintu ki goijjé, insert table ottún uggúa cúdu uggúa loiyé. Tóile añáttu zodi nisor mazé, nisot giyat aintó mone hoór. Nisa aró hoggúa añáttun endilla row aintó mone hoór, héen óile tuñí single click mariyóre kintu insert ottún below maille mokkor aró hoggúa zaibo. Below maille mokkor, insert ottún below maille mokkor ói zaibo. Tóile tuáñttú zodi or mikkat, iba dóro, ibar dóro, tuáñra otfá fan gorí di. Tuáñttú eçé BB asé de ibar ottú lager héen óile insert above, ibar ottú lagile dekkó né insert above. Tóile abar tuáñttú zodi areggúa column goittó mone hoór héen óile tuñí iba insert ot zaiyaré eçé hottú column maille eçé hottú aigiyé. Eçé hottú goittó mone hoór héen óile ibar eçé hottú goittó mone hoór héen óile tuáñra ódode insert ottún intún right eçé hottú ói zaibo. Iba ikká gorí ói zaibo goi. Tóile tuáñra fuain, insert ot no, añára insert ot ma tab duwa, uggúa óilde table design, ar uggúa óilde table layout. Tóile añára ehón sai de table layout or hásá, añára aijja hín no saiyum, age hín sai. Table design or mazé age hín sai. Tóile table design or hín só age, table design or hín sailé tuáñra, dóro, tuáñra ede asé foila cúrur mazé eçé hottún table tools or mazé duwa asé, kintu table design tab zeno asé iba saidde. Ibar mazé tuáñrattún table style option hoiyar uggúa asé. Eçé hottú table style hoiyar uggúa asé, abar eçé hottú shading, eçé hottú borders, inin area, e tinnú asé de area, borders, table style, table option. Tóile añára ibáre de asé házai fariyum cúndor gorí. Tóile eçé bout tuáñrar de asé template di asé, ibáttu zennó mone hoó, ibá tuñí de asé házai faribá. Tóile aññí ki gorí? Aññí de asé dóro ibá loiyé. Aññí de asé házaibólla bóli table ore rong aiyí. Ibá loiyé. Table ore styling gorí diyó. Tóile fuain, eçé abar, eçé table or styling tó ibá buijjí. Tóile eçé abar só tuáñra. Eçé table style or mazé header row. Header row mane ibá tuáñttú goittó mone no hoór. Ibá de asé guñça giya gorí felaitó mone hoór. Héen óile tuñí ódode insert or table design or mazé area. Tóile sóiya. Ibá header row zodi maille, eçé hoódde header row ye display special formatting for the first row of the table. Foila cúrur table or laggúa, ibá de asé special de asé format dahá diyó. Te añáttu ódode normal goittó mone hoór. Yáni iín oddúlla goittó mone hoór, baki asé de iín oddúlla uggúa rakító mone hoór, héen óile tuñí de asé ibá maille mokkor zaibó goi. Tóile abar total hoódde nisor gúa. Saiyé ibá maille mokkor tuáñrattún nisor gúa special mikká ói zaibó, nisor ibá area. Mane, tóu dinúa maille dinú uore nis ói zaibó, uggúa yó rakító mone no hoór héen óile ikká mari diba. Tóile abar banded rows. Banded row, iya sóiya fuain. Uggúa bade, uggúa bade, uggúa bade hala óiye. Kintu ibá zodi lefá laile uggúa hala no óibo. Dekkó né? Tóile banded row mane buijjó né? Hé. Tóile aññí tuáñrare aró hoggúa eçé hottú giya loi, row loi, aró hoggúa loi, dóro banded row mane cúndor gorí buzíyo. Tóile eçé sóiya, ibá cíyai rong, ibá dóla, ibá cíyai rong, ibá dóla. Tóile banded row lefá laile mokkor beggún ekku guri loi zaiboi, dile mokkor uggúa bade uggúa giyói. Yáni ibá ki hoitó sar héen óile sóiya. Dekkó né? Yáni foila cúrur mazé de asé, foila cúrur mazé de asé, eçé de asé sáda, abar ibáre zodi giya goille, uggúa row bade sáda óibo, abar ibá giya óibo, rong aiyá mikká óibo, sáda óibo, giya gorí ói aibó diya. Tóile héen tóile añárattún beggún ekku dhoilla goittó mone ikkat, uggúa bade uggúa rong aitó mone óile ibá ikkat. Tóile abar sai. Ibá de asé row lla, ibá de asé column. Tóile tuáñrattú foila cúrur column gó de asé rong aitó mone hoór héen óile, rong aitó mone óile ibá diba, last column rong aitó mone óile ibá diba, uggúa yó rong aitó mone óile lefá laiba, ódode uggúa column bade, uggúa column bade tuáñrattú ódode giya goittó mone hoór, zendilla row. Tóile dekkó né, ibá giya óiye, ibá háli óiye, tóile ibá lefá laiba tuáñra cúndor buzíbolla. Tóile ibá zodi lefá laiba óile, Kolam beggún ekku dhoilla, ibá zudi do héen óile uggúa bade uggúa ekku dhoilla mikká óibo. Tóile iín table types option buzó buli acá gorá. Tóile abar intún tuáñra fuain, intún tuáñra zennó mone hoó íba di faribá. Intún tuáñra zennó mone hoó íba di faribá no, zennó mone hoó íba di faribá. Tuáñttún normal ain tomon hon óile ibá. Ebe normal foila cúrur mazé zendilla asé, endilla normal dase. Tóile abar fuain, tuáñrattú zodi ibáre zodi rong ain tomon hoór bana uggúare, héen óile shading ot zaiba. Shading ot zaile tuñí ze honnúa rong ó híbare intún ze kalar loi mone hoó kalar loi shading gorí faribá. Mane ibáre goittó mone hoó héen óile ibáre gorí faribá. Tóile abar fuain, ibá table style gorá no. Abar añára border hoó diba saiyum. Mane ibá zodi lefalaito mone hoó óile tuáñra ódode no kalar diba, lefalaito mone hoó óile ibá no kalar asé, eçe fore goijjá asé, tóile no kalar diba. Tóile abar border ot sai, border or mazé foila cúrur mazé saiye, ibá saiye. Eçe fuain tuáñrare border or mazé dhoilla bodhoilla ókkol di raikké. Dóro tuñí ena loiya, tóile intú ze honó ekkán ena edar ena tippó niya, ena héndilla ói zaibo. Dóro ena tippó niya, ena héndilla ói zaibo. Tóile ena tippó, ena héndilla ói zaibo. Tóile tuñí intú border or mazé ze rongán siba sibiba, dóro ibá añáttu ibá goittó mone hoór. Tóile hénan héndilla ói zaibo. Tóile ibá border or ibár size de asé cúñçot keéngorí goré, ena siyon, ena bodda kella óiye óile, tuñí de asé ibá intú gorí faribá. Intún rong loiyóre, intú tuáñttú rong zennó mone hoó híba loi, tuñí de asé dóro añí hédde ibá goríyum. Tóile ibá siyon óiye, añí ekká ibá bodda goríyum, ekká ibá bodda goríyum, héen óile ibá bodda yó gorí faribá. Tóile abar, tóile ibá de asé uzu daira, daribáre añí ekká gorí endilla giya, endilla goittó mone hoór, héen óile tuñí ódode híndú zaiyaré héndilla gorí faribá. Híndú zaiyaré héndilla gorí faribá. Tóile intún tuáñttú ze endilla goittó mone hoó óile endilla gorí faribá. Ze mone hoó héen gorí faribá. Tóile abar ibá border printer buli, añára ibá border sazaiyum de, hañsari. Tóile añí designer table ot aiccí, tuáñrare hoiyí fán. Tuáñra intún border tún de asé, border in diba de óine. Tóile tuáñttú zodi dóro tuñí leikkó de eçe, goods, dóro 2 keji. Tóile basumottu de asé tuáñttú border rakíto mone no héen óile border ibáre select goríyore tuáñttún intún de asé tuáñttú mone hoó de no border maille mokko saiya uore border hín aái zaiboi. Tóile abar basumottu tuáñttún zodi baáror border rakíto, outside border lefalaito mone hoilé lefalai faribá. Border nisor guán intún tuáñttú zennó giya goittó mone hoó na, tuñí de asé intú gorí faribá. Toi all border óile gorí faribá deri. Cúñço hondilla goríba de, cúñço goríba de, cúñço goríba de. Dóro cúñço goittó mone hoilé ibáre sibiyóre ibá ódode cúñço gorí faribá. Foila boro goijjó, abar cúñço goijjó dile na. Dóro tuáñrare ki hoidde, ibá zodi tuñí zodi foila boro goríyore maijjó ya, boro gorí, ibá boro goijjó ya, tóile tuáñttú mone hoódde añí ibáre abar cúñço goríyum. Cúñço goríyum héen óile intú cúñço zettór goríba hettór thani loi ibár mazé lagai dile ódode ói zaibogói. Tóile buzá giyé to. Héndilla tuáñttún iín diyó diya, iín diyó diya, ibá uzu da, ibá diyó ya. Tóile tuáñttún zen foila zen accíl héen óile tuñí cúza dai thaniyóre ibáre de asé ikká gorí thani diba, ói zaibogói.